Kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, promete sei defende direitu feto no labarik feto, wainhira reeleitu. Durante kampaña eleitorál iha munisípiu Likisá tersa ne'e, kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promete, wainhira povu fó fiar tan sai Prezidente Repúblika to'o tinan 2027, sei promove no defende direitu feto no labarik feto sira. Nune'e feto no labarik feto sira hetan protesaun husi Estadu, atu labele hetan diskriminasaun, hanesan violénsia doméstika, abuzu seksuál no pedofilia husi ema seluk. Tenke hamriik para atu defende feto nia direitu. Kuandu defende feto nia direitu, la'ós dehan katak organizasaun feto ne'e ketak hodi kontra fali mane Timor, ne'e lae. Atu feto ho mane ne'e tenke servisu hamutuk. Lae feto sira dehan katak orsida foti sira-nia organizasaun, sira mak boot liu, sira bá baku fali mane, ne'e ka lae. Ne'e labele. Foin daudauk, ita rona padre ida iha Oekusi, pedofilia, halo sala ba ita-nia oan sira, ki'ikoan sira. Agora tama hela iha kadeia Becora ne'ebá. Lú-Olo lakohi pedofilia iha Timor-Leste. Tanba buat aat ida-ne'e halo ne'e deskarakteriza, hasai karakter ita-nia oan sira. Sira sei trauma ne'e to'o até boot, to'o katuas, to'o ferik mós sira sei trauma hela nafatin tanba hahalok aat ida-ne'e. Família sira iha Likisá, iha fatin hotu-hotu, povu Timor-Leste tenke tau matan ba hahalok aat ida. Bainhira akontese hanesan ne'e iha imi-nian, iha imi-nia uma ho, akontese ho imi-nia oan sira, inan-aman labele nonook. Iha organizasaun feto barbarak para atu hato'o. Iha polísia, iha para atu bele hato'o kona-ba hahalok aat ida. Kandidatu númeru sorteiu rua ne'e mós promete sei koopera ho governu hodi buka solusaun ba preokupasaun povu nian iha área infraestrutura bázika, saúde, edukasaun, ekonomia no seluk tan. Iha fatin hanesan, koordenadór Partidu Fretilin Munisípiu Likisá, Luis Lobato, husu ba militante no simpatizante sira kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo nian atu hatutan polítika kandidatu nian iha ida-idak nia bairru, nune'e bele konvense populasaun atu fó votus ba kandidatu Lú-Olo. Ha'u apela ba estrutura partidu hotu-hotu, inklui mós ha'u-nia maluk balu husi CNRT. Ha'u hasoru ho sira barak mós. Ha'u brani bá tuur iha sira-nia uma atu esplika tanba saida mak tenke hili Lú-Olo. Sira simu ha'u ho laran di'ak hodi rona programa ne'ebé maka Lú-Olo apoia ona ba ita-nia nasaun. Tanba ne'e duni, ha'u husu ba ita hotu iha ne'e, liuliu kuadrus partidu sira-nian hotu, PLP, KHUNTO, Fretilin, ho tan sira seluk, atu fila ohin ba uma, hatutan nafatin ita-nia atividade vizita uma-kain, door to door. Hatete ema sira atu vota ba hetan netik buat ruma. Atu vota ba ita-nia dezenvolvimentu. Labele vota para ita naksobu. Tanba ne'e duni, importante Likisá oan hotu tenke hamutuk. Fila oin ba malu, ema dehan hu iso, laran iso. Fuan ida, laran ida. Fuan ida, laran ida ne'e atu ko'alia ba Likisá ninia di'ak. Iha komísiu polítika ne'e, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo hetan observasaun husi observadór nasionál, internasionál, no mós hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Likisá. Agostinho da Costa, Dilma Sujeti, GMN.